n chye na ai rai timung, Karai Kasang a ga re ai teng yang madat mara u. Yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai, nhtoi ningnan rai u ga, Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai ni kalang bai hkrum tsup lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai yang gaw, dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, n chye na timung, madat mara u ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e kalang marang, Karai Kasang anhte a ntsa hta yaw shada ai, Karai Kasang anhte hpe kalang marang sharin shaga ai lam ni hpe anhte ni n chye na ai lam ni mung law law rai na re ai. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte n chye na ai lam rai timung, Karai Kasang a ga re ai teng yang, Karai Kasang tsun ai re ai teng yang, madat mara u. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte a ntsa hta n kaja ai hku na, n tara ai hku, n hkru ai hku, anhte a akyu yawm na matu, shi kachyi mi mung n galaw ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga re ai teng yang, sep kawp n madat na shum nga, madat mara u. Rai yang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta, nga yang e, Karai Kasang a ga hpe n chye na timung, madat mara ai majaw akyu hkam la lu ai lam hpe mu lu ai. Rai yang gaw, dai gaw gara kaw mu lu ta yang, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 kaji 10 kaw yu shaloi mu lu ai. Rai yang gaw, dai Chyum daw hpe hti mayu ai. Shaloi Elisha gaw shi hpang de shangun ma dat dat nna, "Nang gaw Yawdan hka hta e sanet lang sa shin u, shaloi na a hkum shan galai wa nna, nang san pra na rai ndai," ngu nna tsun shangun wu ai. Yang gaw, ndai gaw hpa gade a lam ta nga jang e, Elisha hte Naaman a lam re. Rai yang gaw, ndai gaw, Naaman gaw manggang ana kap wa ai. Dai majaw, shi gaw ndai manggang ana kaw na mai na matu, shi a nta kaw shangun na matu shaga da ai mayam numsha tsun ai ga kaw na shi na ai. Dai gaw, Karai Kasang a masha Elisha ngu wa gaw, shamai ya lu ai, nga hpe shi na a ten hta, shi kaja wa dai Elisha nga Karai Kasang a masha nga ai shara de du hkra shi sa nna, shi hta byin ai lam hpe shi wa tsun dan na matu shi sa. Shi du ai hte Elisha gaw hpa baw di ta? Shi a shangun ma langai mi hpe dat dat nna e, Yawdan hka kaw sanit lang hka shin u, dai rai yang, na na ana mai na ra ai, ngu ai ga hpe e, Elisha shi nan nan n wa tsun ai sha, shi a shangun ma hpe wa tsun shun ai. Rai yang gaw, Naaman gaw grai myit pawt ai dai hpe, dai majaw shi gaw n shin sai, wa na hku myit ai ten hta e, shi a shangun ma, hpyen ma ni kaw na kalang bai shi hpe tsun ai. Hpa marai rai, ndai kaw ba du sai re majaw, dai sha gaw anhte galaw kau ga, ngu na tsun ai. Rai timung, ndai lam hpe shi myit n hkawn ai, shi n chye na ai, i. Dai majaw, shi byin mayu ai hku shi myit da hku n rai wa ai majaw, shi ka-un ai, shi n gam galaw, Karai Kasang a mahkyen lam hpe shi n chye na, rai timung, shi a shangun ma ni shi hpe bai tsun ai hta e shi madat nna e, kalang ta dai Karai Kasang a masha wa tsun dat ai hte maren, shi Yawdan hka kaw sanit lang, shi hka wa shin ai. Dai yang gaw, shi n lu hkap la ai, shi n lu galaw ai. Rai timung, Karai Kasang a ga re ai majaw, madat mara ra lam hpe dai ni ndai kaw tsun mayu re. Dai yang gaw, shi hpang jahtum gaw, shi Karai Kasang a ga hpe n lale ai sha, madat mara nna, Yawdan hka kaw sanit lang shi wa hka shin ai shaloi e, sanit lang ngu na shaloi, shi a shan hpraw nsam galai mat wa ai, shi a ana mai mat wa. Rai yang gaw, ndai kaw yu shaloi, Naaman wa hpyen jau pru wa, ana shi kaw byin taw nga manggang ana mai mat ai lam gaw, hka na majaw n re ai sha, Karai Kasang a ga hpe madat mara majaw re. Hka na majaw re nga yang, shi hka kaw hka shin taw ten, kau ngwi, kau ngwi, kau ngwi na mai wa na rai nga. Rai timung, shi hka kaw hka shin ai, hka hpunglip ai, kalang hpunglip bai le wa yu ai, shi na manggang ana nan nan sha re n mai ai, lahkawng lang nan nan sha re n mai ai, masum lang shin ai, nan nan sha re manggang ana sep gaw n mai. Mali lang, manga lang, kru lang, dai kru lang du hkra, shi nle mung shi a hkum gaw byin taw nga, manggang gaw sep gaw n mai mat ai. Rai gaw, ndai hpe yu shaloi gaw, manggang mai ai gaw hka na majaw n re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai gaw, sanit lang hpring ai shaloi shi hka hpunglip nna hka sharin na bai, hka kaw na shi pru wa ai ten hta e, shi a manggang ana sep kawp mai mat nna, shan ni yawng galai mat ai. Grai e hkam kaja ai lam hpe shi hkam la lu ai. Rai gaw, ndai gaw hpa baw tsun mayu ai ta nga yang, hka na majaw n re sha, Karai Kasang galaw u ngu ai Karai Kasang shangun ai lam, gade lang, sanit lang hka sharin u ngu ai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai majaw, mai tsai ai chyeju akyu ara hpe hkam la lu ai re. Rai yang, ndai kaw gaw mi sha tsun sai hpa, dai hpyen jau bu wa Naaman gaw, Karai Kasang a masha wa tsun dat ai Karai Kasang a ga hpe shi n chye na, n chye na majaw shi n gam madat ai. Rai timung, shi a hpyen ma ni tsun ai hpe shi bai madat let, Karai Kasang a ga hpe shi hkan nang galaw ai shaloi, kaja wa shi hta byin taw nga ai ana sep kawp mai mat ai. Rai yang gaw, ndai gaw madat mara ai a shaman chyeju re, n chye na ai, rai timung, Karai Kasang a ga re ai teng yang, madat mara u. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung kalang marang byin chye ai lam nga hpa ta? Anhte na asak hkrun lam hta anhte n chye na ai mabyin ni, lam ni, law law anhte hkrum sha na re. Tinang kyu hpyi da ai hte maren n byin wa zawn re ni mung hkrum sha na re. Rai timung, kaning re ai ahkying aten, kaning re ai manghkang ni a lapran hta rai timung, Karai Kasang anhte hpe shangun ai, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a nsen teng ai rai yang, Karai Kasang tsun ai lam teng ai rai yang, dai ga hpe madat u, Karai Kasang a ga hpe madat u. Hpa majaw, madat mara ai gaw anhte a matu shaman chyeju re ai. Dai gaw, mi sha na hpyen jau bu wa Naaman wa gaw, shi n chye na rai timung, Karai Kasang a ga hpe n chye na timung, shi madat nna hkan galaw ai shaloi, shi byin mayu ai, shi hta hkam la mayu ai, hkam sha mayu ai lam hpe, chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam hta mung, kalang marang anhte hta byin ai, anhte hta hkam sha ai lam ni, n chye na na zawn re lam ni nga, Karai Kasang anhte hpe tsun ai lam ni, Karai Kasang anhte hpe matsun ai lam ni hta, anhte n chye na na zawn re lam ni, law law nga na re. Rai timung, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu gaw, n chye na ai, n shang lang ai rai timung, Karai Kasang a ga tengman ai mungga rai yang, tengman ai Karai Kasang kaw na sa ga rai yang, madat mara u, na na matu akyu n yawm ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai gaw, na a asak hkrun lam, na a dinghku masha ni a matu shaman chyeju kaba re ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, n chye na timung, n lu hkap la ai rai timung, Karai Kasang a ga rai yang, madat mara u, shakawn u. Karai Kasang a mungga rai yang, nang n chye na, ya jahkring mi na laman, ya hkyak hkyak nang n chye na taw rai timung, Karai Kasang a ga re ai teng yang, madat mara u, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a ga hpe madat ai gaw, dai ni anhte kadai mung n nga ga. Kaja wa, dai ni anhte hta Karai Kasang a ga re ai teng yang, dai ni anhte madat mara nga ga, ngu na mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju gaw, anhte yawng hkra hte rau anga nga u ga. Dai mungga gaw anhte yawng asak hkrun lam hta ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.